観察しながら楽しんでいただければなというふうに思いますので、よろしくお願いしたいと思います。挨拶に変えさせていただきます。本日はよろしくお願いいたします。今、中に入っていただきますけども、今、佐藤錦とあと紅四方2種類ありますけども、佐藤錦若干やっぱり傷んでいるところがあります。選んで食べ比べてみればありがたいと思います。また、さくらんぼを摘むときは軸を持って枝の方へ押していただくと簡単に取れますので、引っ張るとなかなか取れません。また、葉っぱと葉っぱの間に来年の花芽がありますので、それだけかからないようよろしくお願いします。若干ぬかるむところもありますけども、足元に気をつけて、ついてきていけばありがたいと思います。よろしくお願いします。Nih lagi pada foto-foto ya, itu gila. Waduh, si Kohai gila foto-foto. Nih nemu yang kembar ya teman-teman. Aduh, nemu yang kembar. Dua biji gini. Makan banyak banget ya. Mantap, 2 biji gini kembar. Tapi di sini panas weh. Panas nggak, Di? Panas banget. Gila ya panas ya. Panas mana sama di Indonesia, Di? Panas mana? Indonesia Yori. Berarti lebih panas ini. Ini nemu yang 2 kembar gini mau dimakan nggak, Di? Sekarang aku dempet. Iya. Nanti anaknya dempetnya nggak usah dimakan lah. Di ini aja, bawa pulang. Lu makan terus. Lapar, Bos. Makan aja nggak apa-apa, ini kebun orang, kita ambilin aja yang banyak. Kita kebiasaan di rumah nih, jangan ditiru ya. Kebiasaan di rumah ini sering ngambil punya orang, di sini malah ambil aja semua lah. Ini yang merah-merah bagus-bagus nih, diambilin. Wah, Pengen lihat orang Jepang nggak? ini tuh namanya apa sih namanya? Namanya apa, Di? Sakurambo. Adi ini Sakuranbo. Sakuranbo sama cherry sama nggak, Di? Sama cherry sama nggak, Di? Sakuranbo, Di? Di, sama nggak sama cherry? Ya saudara lah. Oh saudara, bukan ini paman sama bibi. Apa uwa? それでは最後に大会に入らせていただきます。これで本日のつや姫ビラージュの理科活動および紅秀峰収穫祭の会を終了させていただきます。 Emang bola siaran ulang. Udah selesai Bor, ini kita balik ya. それではバスの方にご移動お願いいたします。帰りはお気をつけてお帰りください。ありがとうございました。 Terlalu bening. Terus sama di mana sini ya? Sini ya? Iya. Hah? Lewat main harga. Kiri tuh. Kembali di bis, waduh ngadem lagi. Tadi panas banget. Itu bersama si Kohai. 15 menit 2000 yen. Bayangin. Dari itu 200.000.